Jengbe LP School along Karbi Daily News Channel lapen Langkhang KSA Branch meiphu Rupson Rongpi, kongchunbang Komol Ingti lapen Kaziranga District Committee Darsing Senar pen kahumri dam. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency kaparlo MAC mate EM kacherongpi pi ahem atum het angjok pani Jengbe arong Kamsing Bey arong along Jengbe LP School asai hem along Parivartan pu hangjo aphi sitame bi chainong aroi pemai dam. Laso school along School Managing Committee ameiphu Lokhiram Kro si chepahemphu pon. Alangli inut School Managing Committee mate SMC kachipu lapen political leader BJP along BLCC President lo puvoiphit anta KSA lapen pherangke angno chethan ponsi aning kithi chepaklang. Jengbe LP School along thanbang Shampa Sharma pu inut thanbang kimi me dada joine kacharli asai hem murum sangsi chainong lapen bi aroi ason peman det anpin. Lasonsi haladak ahavar KSA lapen rong asar rong arat ahin pen pherangke aphan kapachinidun ateng ke inut thanbang Shampa Sharma pu nangketoi nangkethan ke asap ta meme anpar tame isi ning duk meme abangke Education Minister lapen KAAC a EM, CEM aphan tame choningri pon alam Jengbe LP School lake English medium pinak bonta non inut thanbang nangketoi Shampa Sharma lake Assamese medium lapen English alam pen than ponpe dada joine non kedo an kacharlidun bang 45 osomar ke Assamese alam kethek dada ajok nanghu prongsi nahok adlo kachini. Pon apor alongtin havar lapen alongtin kacharlidun osomar atum ke satlang kipi ponpo saidun. Bonta dak Jengbe LP School along ke lo kacharlidun osomar atum kangni anghoi mate desk bench isi ta koirok resi kacharli asai hem ke hok pon ingtung ke pin an. Lasi KSA lapen rong asarthe lapen CEM, EM lapen school inspector aphan tame choningrisi prapjin pen mesen lo thanbang ki thanbangphu pusitame nangtoi nangpo. Lapen kacharli ahem setame mesen pen nangpi nangpo. Lapen osomar kangni adim bench desk pusitame nangpale nangpo pusi choningri padopon. Dorsing Terang report, Karbi Daily News. Ahok lo dak neli Jengbe arong, arong asar lo. Ahok abangke neli dak Jengbe arong a hikha lapen school nelitum kechokche ajoine ba nelitum a president atum bang alanglitum keklem abangke ahok ta hem mene. Kintu alangli baideo abang kevang arnisi pen nini laso kepadak ajoine nelitum dak desk, bench, chair, school kepending ajoine nelitum school along sitame alangli desk bench avepinlo, dorja khirki avepinlo. Neli Jengbe arong arong asar pen sitame neli jing ingtungduk labang ke. Ahokpet abangke alangli president aphan kipu jong chokche mati. Jongsi alangli mo pen neli kipu ateng te alangliphan neli ingcheklo, pu ningjelo pulo. Je adung arai atum le ponpe pute masi ponlang. Laso system alangli ningje longle denai pulo. Ningjeji denai pulo. Kopi pulo non ke nelitum aphan pulo je adung arai atum si pon pulo ke. Laso system avedet nai man. Alang dorja khirki avedet sitame alanglisi chinipo. President aphan pi ale avelo. Gaonbura jongsi president aphan puno, jongsi kopi pusi lahai ahormu kavedetlo. Lapulo pulo president aphan pulo bang gaonbura aphan non jonaipo mate. Gaonbura abang ripo, tarlippo, lapen gaonbura abang bisarpo, kindarpo, bisar dak chingvai chingsai dopo. Ta laso bisar abang chosi alangli nangklem kle dele. Kali mati. Nala. Lasi laso school abangke nelitum kepangthirji ba nelitum kepachokji pulote alangli non nelitum dak Jengbe arong ke English medium school pinang. English medium school pinanglo pulote alangli Ohomia school abaideo nangtoi nelitum dak kroikrelo. Alam et abangke. Lasi nanglitum abangke KSA pen chenglok, nelitum rong asar pen chenglok, president pen chenglok, nelitum abangke English medium school abaideo ason ba asar ason nangtoi ason de nelitum churui. Ba nelitum nanglitum aphan choningrilo. Lasi laso school abaideo abangke English medium ason thakthak abaideo ba asar. amastor ason, ba teacher ason, nelitum aphan nangpathai non. Lapen nanglitum rong asar te pen nanglok dak along kadokave do-an sitame non lapuson thaksi osomar kacharli asai hem sitame murim sang lason dokoklo, dak boundary wall ave, school building sitame avedetlo, arong aprek aprek ahavar tin alongri tin ke penang an kachingthur amo do. Tangte dak council along pen nangchari chalom la education department atum aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan pen danglok dak school inspector aphan nanglitum kachiningri kopi pon, kopi nanglitum chiningri ponji? Nelitum kipu pe kalilo lata chiningri dunlo, report ta pilo. EM baideo vangsi Raja ta vanglo. Angton pen nelitum dak field along chingvaisi, nelitum chingvai chingsailo. President Lukram si ningje. President Lukram ta ningjelo. Je dak nelitum boundary wall pen chenglo. Labang pulote jongsi la non kepachini ateng pen jongsi la itum thanbangpi Chompa Sharma alang jongsi class chevang ladak kai tame chevangver pute puthai ave sitame non kedamtang ason thak jongsi kethan the chevangve pute itum kaprek ingtangkring kachesongsi step sitame dengpon nangkokpo.